Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak mainan berlumpur. Widih, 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 rainbow color. Wah, lihat teman-teman, mainannya sangat banyak sekali. Wah, coba kita lihat teman-teman. Widih, widih, sangat berlumpur sekali. Let's go, kita kumpulkan ke keranjang ini ya. Wah, ini kendaraan yang pertama, blue color. Wah, yang ini pink color. Wah, yang ini green color. Wah, dan yang ini yellow color. Widih, widih, banyak sekali mainannya teman-teman. Wah, keren-keren sekali sepertinya. Ayo kita kumpulkan, nanti kita bersihkan satu persatu. Wih, yang ini seperti kereta. Wih, yang ini apa ya? Kita akan tahu setelah kita bersihkan. Wih, yang ini besar banget. Wah. Wih, yang ini juga keren. Wah, ini seperti bus telolet. Wih, kendaraan yang terakhir sepertinya. Ayo kita kumpulkan. Lihat teman-teman, mainan sudah kita kumpulkan semuanya. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita cuci mainannya. Widih, widih, banyak sekali mainannya teman-teman. Ayo kita cuci bersih. Kendaraan yang pertama, wow, yellow color. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Ayo kita cuci bersih. Wah, kotor sekali. Kira-kira apa ya? Lihat teman-teman, ternyata ini ada truk sampah. Widih, widih, keren sekali. Ayo kita kumpulkan, nanti kita bawa pulang ya. Kendaraan yang kedua. Wih, ini blue color. Coba kita bersihkan. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata ini ada bus telolet. Bus telolet warna kuning yang lucu dan unik. Widih, widih, keren sekali. Next, kita lanjut lagi teman-teman. Mainan yang selanjutnya, pink color. Ayo kita bersihkan. Kotor sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ini si kereta. Wah, keretanya bagus sekali. Warna biru kombinasi warna oranye. Wah, lucu ya. Kita simpan juga teman-teman. Kita lanjut lagi. Wih, coba yang besar ini nih. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Ayo kita cuci bersih. Wah, lihat teman-teman, ternyata ada mobil balap. Mobil balap warna biru. Widih, keren sekali. Ayo kita kumpulkan. Nice, kita lanjut lagi. Wih, kira-kira ini kendaraan apa? Ayo kita cuci bersih. Widih, widih, ternyata ada pesawat. Pesawat warna putih yang lucu dan keren. Ayo kita simpan. Kita lanjut lagi teman-teman. Wih, yang ini kira-kira kendaraan apa ya? Ayo kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada mobil jeep juga. Warna merah kombinasi warna hitam. Wih, kerennya. Kita lanjut lagi. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Ayo kita bersihkan.
Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada motor balap MotoGP. Warna merah kombinasi warna kuning dan hijau. Wah, pasti kencang sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wah, coba yang ini, kira-kira ini kendaraan apa? Ayo kita cuci bersih. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini ada truk molen. Truk molen warna putih dan warna hitam. Wih, sangat berguna sekali teman-teman. Nice, kita lanjut lagi. Wih, kira-kira ini apa ya? Ayo kita bersihkan. Lihat teman-teman, ternyata ini si Tayo. Itu hard. Wah, lucu dan keren. Kita ambil lagi teman-teman. Widih, yang ini kira-kira kendaraan apa ya? Ayo kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini ada mobil damkar. Mobil damkar untuk memadam kebakaran. Widih, sangat berguna sekali. Kita lanjut lagi. Wah, kira-kira ini kendaraan apa? Ayo kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, ternyata ada mobil polisi. Mobil polisi warna putih. Wah, keren sekali. Kita lanjut lagi ya. Wah, yang ini yellow color. Kira-kira kendaraan apa ya? Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata ini ada mobil ambulan. Mobil ambulan untuk membawa orang sakit. Widih, sangat berguna sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Kita lanjut lagi. Wih, yang ini apa ya? Green color. Ayo kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, ternyata ini ada traktor. Traktor untuk membajak sawah. Wih, keren sekali. Kita lanjut lagi. Tinggal satu lagi teman-teman, kendaraan yang terakhir. Kira-kira ini kendaraan apa? Ayo kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini ada forklift. Forklift warna merah kombinasi warna abu-abu. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, mainan sudah kita bersihkan semuanya. Saatnya kita bawa pulang. Bye-bye. Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak mainan.